Ang Ginoo maada iyo. Pagbasa ti Kakan Santos nga Ebanghelyo. Sumalakan San Mateo. Pagkimalaw ka, Ginoo. Niyan kinadto Isus sa katunaan hirani hanbungtuhan si Saria Filipo, ngan dito ginpakianhan niya mga tinunan. Sumalahan siringhan mga tawo, hinuman kuno ang anak han tawo. Nagbaton hira, may nasiring nga hiya amo hiwan nga parabunyag. Nasiring nga iba nga hiya amo hi Elias, nga nasiring naman liwat ang iba nga hiya amo hi Jeremias, uusahan mga manaragna. Nagpakian na Jesus sa ira, anha iyo, hinuman ako. Binato ni Simon Pedro, ikaw amo ang Mesiyas, anak kan Diyos nga buhi. Ginsiring hiya ni Jesus, palaran ka, Simon nga anak ni Juan, kay waray umabot sa imo, ini nga kamatuuran, di kang hinbisan hino nga tawo, kundi iginhatag iniha imo han akon amay halangit. Sanglit nasiring ako ha imo, ikaw hi Pedro ngan habawbaw hini nga bato, titindugon ko ang akon singbahan, ngan diri makakadaog hini ang gahum han kamatayon. Ihahatag ko ha imo ang mga yawi han ginhadian han langit. Ani mo diri hubaran din hatuna, diri man liwat hubaran dito ha langit. Nganan imo hubaran din hatuna, hubaran man liwat dito ha langit. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo.